probati. Idemo skokniti malo do Marijane. Čini mi se da bi ona mogla biti u dobrom društvu. Ili? Marijana? Ja sam napokon došla na svoje u društvu prezgodnih kršnih Dalmatinaca. To su momci iz Klape Sveti Florijan. Pa evo, što ćete vi prvo napraviti kad uđemo u Evropsku uniju? Ima onaj stik, jel? Idem odmah prodat, hiljadu kvadrati, tamo di ja pome, za tak ja hlamati, bit će love i za gliseri široki grande, pa će cure lizat do verande. Pa dobro, šta onda? Hoćemo mi samo prodavati, poslije kukati ili ćemo mi nešto i raditi? Neću trivat radit, nego ladit, drugi će na žnjanu kukumare sadit, a ako čas zaškripi, nek ide i poje, živit ćemo i od Tita boje, kako ću joj reć da varim, dok je u kafiću varim, reci meni moja mala, biliš koje skiteli šprala. Bibi! Nego kako idemo dalje? Kako ću joj reć da vari na ufušu i tokari, reci meni moja mala, kad bi znala bili dala, reci meni moja mala, kad bi znala bili dala. Kako ću reć da vari? Kako ću joj reć da vari? Ja ne znam koja žena se ne bi udala za jednog od ovih frajera, stvarno. Antonija, ti se još nisi udala? Nisam. Jel ih nudiš? Pa jer se nudimo. Nudim. Ovo je bila proročka pisma u Europskoj uniji. Niste ni sami znali Klapa Sveti Florijan, ali ja sam u društvu sa još